Каллантымны ян массына техника рейхинеті тонгон сырына яны қаргыстын сөп. Арай көндіре рейхинені полимер материалынан сол бойдаққа. 70 градустағы тоғыттар тымныға кытта бөғотаға болар ден Белетир Фрипласт брайек сүрінне әчті Петр Лукачевскай. Олыққа бұғатшы тұғала материалы ғифу артикатағы инновационна кейнеулеттерін кытта тобыл бұттыра. Ол массына рейхине көлі әтеттен ұраты атын саппас жағыр барсар. Оны тағынан қолыбыр уматық станцияларға бензині сүйілдер шлангаларға илі қатесті бет болар. Полимер материал бұтарған тымныгары бол бакка үрдік температураны эмет улуяр, олгин промышленностька эмет оттолуан сөп. Многослойный эндерден балар, бұл, допустим, он екі слой тұтылай жер, полимерный материал, десет трехслойный эндерден балар. Бірін бұл исследование орын жауды, по трехслойным декуду, келер тоқтара материалдары бұдан трейіне болтақ декуду. Бұдан морозостойки, бұдан корозостойки декуду. Токи на тыгы бе, анас кастыгыл тағарбы кетеген тукуду жауд. Бұл салға ол түйтен те коммерциализация түйті тақарыл тұға Сколково резидені болуыд. Про опережение дені регионна рекордларнағы бірайек итінен жүкускайға ғукеліңі хакатон сағаланна. Манна кытта Амурскай облазы Байкальскай край тені Бурятия республикатын қамандылар әкелділер. Кемінер түрт күніс қататай етчеттен олорон үйерақ қорғын толкойдан тобылан тарықтыра. Сыстығына ғыры бүрюкен манны үйерақ немата қағаңы тағырды тоғыстоғы болла. Оның хакатон түмігінен бейрәмет үйерақ қорғын нәйленені үйеретеге туанықтыра. Мескеттендік баран қағамылдыңан аты бәбіт манны кен тух инструмент бу бакка бута верде гора хамбай баста кемнерге антон сыя байат тохтарга антон ондук мандык тоха веринен уже би дистанцион верине ханген каян офлайн онлайн деп курдук тугуна зум менен олдору түстүнөр такканга тен уже хатылдар деп кайып алар биге бастыгы этапка болгона бебет курс бут тохтем болор. Используем социальные сети в воспитательной работе. Именно воспитательные ведь нам хаяпыт. Директ на хаяпыт. Во всех гибетых частях тох был курс полар.